Anŭn mông anai bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla. Mông anai lĕ jing tlam hrơi tơjuh, tlâo čô ayŏng adơi gơmơi hmâo mơtŭm tơlơi ruă ruê. Nao rai kơ ruă ruê kơ tơlơi pơhing Yuan pia truyền thông anai. Yua anŭn tơlơi truyền thông anai lĕ, ta thâo, ƀuh, tui sơkai Phạm Xuân anai lĕ. Phạm Xuân, yơh. Ñu hmư̆ mơi dŏ mơ̆ng Thái anai lĕ, ñu ngă ñu sui ơi ñu lĕ. Hmư̆ nanao nanao lah ñu lĕ. Ƀiă lĕ, ƀiă lĕ, ƀiă lĕ, mơi mơnam tah. Ƀing lưu vong, ñu lĕ. Ƀing lưu vong. Ngă srăk ñu lĕ. Ngă srăk. Anai ñu anai ƀă. Tui ih hmư̆ anŭn, anai ñu, ta kơ hơjơ̆ kơ ta yơh anai ñu. Tơ ñu mơngă, tơm brơi dih yua kơ ñu mơngă, tơ rơnŭk hrơi thun blan anai lĕ ñu ngă. Tơ ñu blan brơi ană ƀôn sang ta thâo. Snăn dŏ anai wa ñu, tui si kâo ƀuh anŭn ñu blŭ anŭn jing anŭn ñu mưč mač drơi mơnuih pô lăn, mơ̆ djơ̆ lăn drơi ôh ñu lač. Hlơi lăn lĕ, lăn dŏ Thiệu ñu lač. Thiệu. Nguyễn Văn Thiệu ñu lač. Trước năm 75. Ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ thâo ôh dŏ lăn drơi anŭn lĕ jing Bảo Đại. Lač leh kơ Ngô Đình Diệm. Anŭn yơh. Ih khăm pơmpŭ kơ ñu. Ih khăm tơjuă ñu ôh. Lăn ñu. Tơdah ih nao čuê nong ñu, ih msĕ si akâo kơ ñu mơ̆. Mŭt lăn ñu. Yơh, yơh. Ñu mŭt lăn ih akâo kơ ñu lĕ ih kăn dưi mă ƀôn sang ñu ngă ling khan anai, ling kai anai khan ih lĕ. Nao blah čar anai čar adih ih mơ̆ dưi ôh hŏ. Tă jih leh kơ ñu. Anŭn yơh. Ƀiădah jih kơ klei mtă anŭn. Si ngă, Ngô Đình Diệm lăm hĭ jih. Mơ̆ hmâo lăn pô anai, mơ̆ hmâo lăn pô anŭn, lăn yang ih hô, lăn yang ih Diệm, tăm ih ñu lač. Nao tơjuă nao mă drơi, ƀuh dŏ ih kơi Phạm Xuân blŭ. Snăn kâo lač, tơ̆ng mơ̆ đưm dih hmei mơ̆ hmâo sa čô Yuan ôh. Ƀiădah hmâo ih anai snăn hmei đaŏ Aê Diê, ih lač ih krĕč đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Frô, ih lač ih krĕč. Ih ƀuh yơh. Prăng. Đaŏ kơ Prăng, snăn jih jang klei anŭn. Ñu blŭ, ñu mơ̆ hmâo thâo kŏ tluôn ôh. Ñu pia phun čan than ngă ia lim jan, ñu mơ̆ thâo ôh. Ñu thâo ñu mơtam ih người con Tây Nguyên, dŏ ih kơi dŏ lač anŭn, ih kơi dŏ ai đi ñu Phạm Xuân sa lĕ. Ih kơi anai lĕ, ih kơi dih Phạm Xuân. Ih kơi anai lĕ si ñu dih. Dua đi ñu anŭn. Trŏm Nil anŭn lĕ. Ai tơkla kŏ anŭn. Trŏm Nil sa ñu. Đặng Phạm Xuân ñu, yua lĕ. Đặng Phạm Xuân. Ai dih anŭn lĕ, si anŭn ñu. Snăn lač ñu yơh ană Tây Nguyên, ñu hơ̆k mơai. Ƀiădah drơi jing pô ană Tây Nguyên mơ̆ djơ̆. Snăn kâo lač kâo ƀuh ñu blŭ anŭn, ñu mưč mač drơi mơai, ñu xúc phạm mơai. Kâo lač. Tơdah ih hrăp leh dŏ lăn Tây Nguyên brơi ih wĭt lăn miền Bắc ih yơh kâo lač. Nao wĭt tơ Bắc Kỳ ih kâo lač. Blŭ klei Yuan. Ƀiădah lăn Tây Nguyên lĕ mơ̆ djơ̆ lăn ih ôh, kăn djơ̆ lăn yang ih hô lĕ, kăn djơ̆ lăn yang ih Diệm lăn ih Thiệu lĕ, lăn ană Đêga mơ̆ng kơñar hmei. Ti ih ngă kơ hmei mă mơnuih pô lăn, jing kơ hlŭn. Mă mơnuih pô lăn ti ih bi mdjiê hĭ, ti ih čang mă lăn hmei ai mang. Hmei đaŏ kơ Aê Diê sĕ krĕč tôn giáo ti ih mưč đaŏ kơ Mi kơ Prăng ti ih mă krư̆ hĭ. Nai blang ti ih mă krư̆ hĭ. Snăn ñu ăl mơai mơtam. Ñu lač kơ kinh kâo mơ̆ hmâo sui ôh ñu lač, tŭm ñu dih. Tŭm yơi đôč. Tŭm yơi đôč. Suă. Anŭn kâo kơ čăt tlao mơ̆ tơguan anŭn mơ̆ lŏ ƀuh suă ƀă rĭm lăn anai. Ñu jing phŭn YouTube ñu. Ñu jing phŭn ti Mi dih. Ñu mơ̆ thâo ôh ñu đi dŏ jing tĕ kŏ. Anŭn ñu lač ñu suă leh kênh dŏ Nguyễn Văn Đài anai, ñu lač kênh phản động ñu lač kơ gơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn hrơi anai ñu ƀâo mơai mơtam yơh kơ drơi, ñu lač ngă đei phung dŏ kơ Thái. Si mơ̆ ngă lĕ Yuan lač Cửa gà trống đâm thủng áo giáp giặc ƀuh yơh. Rồi. Sao nghe nhạc cho giặc điếc tai ƀuh yơh. Không có áo thì ta cho mượn. Không có thuyền thì ta cho đi. Miễn sao là nó cút khỏi về miền Bắc là được. Rồi. Ƀuh yơh. Ñu dŏ tơ cao nguyên ta cứ chọc yơh. Cứ chọc yơh ta. Chọc khi nào nó chán nó về miền Bắc thì thôi. Rồi. Dŏ anai yơh ƀuh yơh. Ƀu ti lŏ ngă dơ̆ng lĕ. Ih lăng yơh. Dŏ ai sa anŭn hŏ, drơi pô lu blơ̆. Si ñu lač snei, tơma ju. Ih ur ai gơ̆ ñu lač. Ih dŏ ur tơ anăp pô mơnŭ djai wa ñu. Ñu mơ̆ thâo mčah ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Anŭn kâo lač si anai. Ih ur kơ Liên Hiệp Quốc, ih ur mang mơ̆. Liên Hiệp Quốc nao lač kơ cộng sản, cộng sản mơ̆ hmư̆ ôh mang mơ̆ gơ̆ ñu lač. Čang djŏ hĭ dih drơi ƀuh kơ phung ƀun yang. Tơl truh rup gơ̆ Nhà Trắng. Ih ƀuh yơh. Anŭn ih mơ̆ ăt ih. Snei mơ̆ ih. Hmei mơ̆ lŏ ur ôh, hmei mă giê hmei čăm ñu. Leh anŭn dŭm ñu tĭm biă sui ñu brŭ mơ̆, hmei ur mơ̆. Bruă ñu brŭ mơ̆ lah. Ih lač ƀuh yơh. Truh ti mông, drơi lač mlan 6 mlan 9. Mlan 6 mlan 7. Mlan 6 mlan 7 mlan 9 yơh hŏ. Brơi tơ ih găp lăng, drơi lač ƀuh yơh. Djăp pô lač drơi luar ai. Snăn jih mông anŭn si ngă klei mkra. Drơi ƀuh yơh. Mơ̆ lŏ čăm hŏ giê ôh pô mơnŭ. Nah, ar mlam hŏ aka hŏ sê kơ sê mtam. Pô mơnŭ čah, čah. Thâo lŏ pơngŏ ƀuh yơh. Dŏ anŭn yơh. Phạm Xuân lač kơ drơi anai. Ngă snăk. thŭng čar Thái Lan. Si mơ̆ng anai, sĕ kơ lĕ kơ nuai. Ih mơ̆ wĭt hĕ. Ih mơ̆ wĭt ôh lĕ, tơdah ih ƀăt jơ̆ng mơi brơi deh wai kơ ih. Tơdah ih găn ia mơi brơi mran kơ ih. Tơdah ih dŏ lĕ lĕ, ao msai hĕ mơ̆ dah kơnong ƀom ih mơ̆. Mơi brơi mơnŭ, mơnŭ anŭn. Čoh, čoh. Čoh lu ao msai ih mơ̆. Leh dah mơi mơ̆ ñak mơi kơtit brơi ƀơ̆ng ngang kơ ngă ih mơ̆. Drơi ƀuh blŭ ngang yơh. Mơ̆ng ih wĭt anŭn mơi tŭ. Anŭn ih ƀuh yơh. Anŭn, snăn lah. Snăn wa ñu. Yua anŭn ƀing ih ƀuh leh tlâo čô ayŏng adơi kơmơi tơlơi ră ruai, kơ tơlơi Yuan ngêñ kơmơi blŭ anai. Yua anŭn ñu ăl tơdih yơh ih ñu kiăng tah pơdjai kơnh ih ñu laĭ. Samơ̆ YouTube lĕ ƀu thâo ôh, dah ih hiăp tơlơi Yuan lĕ ñu thâo. Thâo. Ih hiăp tơlơi đe YouTube lĕ ñu thâo tah. Lah. Dah hăk ao kơ mơ̆ kơnang đe. Lah. Anai kơ ƀu hmâo tơlơi soh YouTube lăng. Ih ƀuh yơh. YouTube lăng tơ mơ̆ soh. YouTube lĕ. Luật YouTube lĕ. Ñu ƀu thâo gum cộng sản, gum pô anai, gum pô adih, ñu tơpă ñu dih. Tơ ih ngă djơ̆ anŭn, tơ arăng ih scan kơ arăng taih, thâo taih ôh. Yơh lĕ. Trường hợp ih soh dih yơh ñu taih ih. Anŭn YouTube. Yua anŭn mơi ră ruai tlâo čô ayŏng adơi mơi, ñu pă tui dơi, tui ih ƀuh lĕ, kơ tơlơi Yuan lĕ ñu rŭng kơ ta hiăp dih. Ih ruai lah, kơ arăng ƀuh. Anŭn, si bang, wa khom tuan, anai, ră čuh, lơ čuh mơi. Lơ năm. Lơ sapăn. Lơ năm. Lơ năm. Lơ čuh. Lơ sapăn, lơ čuh anai. Tlâo ayŏng adơi kơmơi ră ruai. Anai mơ̆ lu yơh, Yuan pơdjai kơ ta, ñu dŏ lŏn ala ta, mă ta lĕ čăm piêng ta krư̆ kơ ta ta. Jing anŭn ñu tơmŭk pơdjai kơ ta dơ̆ng. Ñu lĕ Jrai dân tộc, đôp ta yơh, hiư̆m či. Lah. Pơdjai kơ ta. Anai ñu lĕ anai tơm brơi tơm dih. Ñu lĕ anăm ayŏng adơi kơ, video đôp bạn bè kơ ñu lĕ. Mơ̆ng tơm dih anŭn, mơ̆ mơ̆ lĕ rŭng rŭng. Tiăm tơm tơm ču nao anăm lĕ arăng pơblah, tơm tơblah. Ču kơ. Ñu lĕ. Ñu lĕ. Ñu arăng pơblah đôč. Anai ñu lĕ. Tơm tơm ču nao anai yơh kơtang. Anai tháng 3 anai, anai blah yơh, mă anai ƀŭk kơ lĕ. Blah ñu anai mă ñu anai. Anai ƀŭk. Prong, prong dih ta či lĕ. Dih ta. Ih ƀuh yơh, ƀuh ĕp lăng Yuan phă pơtao ta ñu mơ̆ si. Yuan dŏ mŭt krah lŏn ala ta ñu mơ̆ kơ blah hra. Dăm lah hrơi lĕ kâo dơ̆ng kơtang. Kâo dơ̆ng ngă. Ih jing ñu ai mang jing tơi kơ pah pah. Thâo kơtang ñu hmâo anŭn hmâo. Ñu ƀu dưi ngă wĕ. Ñu tui mă ta sa čô anai. Tui kơ ta anai yơh. Anŭn yơh, anŭn ta lĕ. Jing ai mang. Ai mang. Anai rem tuh yơh jing. Anai năm blah. Anai ñu lĕ. Anai mơ̆ng đơ dih anŭn tơpŭ. Cộng sản. Ka ƀu blah anai tơ mă ču nao anai kơtang kơtit. Lĕ blah ƀơi Dak Lak dih anai. Anŭn ñu lĕ. Lĕ ƀu blah anŭn yua kơ ta, yua ta blah tơ ƀơi čar ala ñu hă. Yua ta anŭn khŏm ƀô̆ ƀơi lŏn eng dih yơh. Yua kơ ñu krư̆ met wa khŏm tuan ta kơ ƀuh kâo mơ̆ng đưm leh. Kơ ƀuh kâo. Ñu pơdjai met wa khŏm tuan ơi khua ta. Leh khăm ñuôl. Pih sang anŏ kơ. Kâo ƀu pih, kâo hrăm, kâo trĕt mrâo anai mơ̆ kâo tơmơ̆ hrăm hră ôh. Samơ̆ kâo tlăng trĕt. Mơta kâo mơ̆. Mơta kâo ƀuh ƀăng nge kâo mơ̆. Kâo mơ̆ pơmĭn. Kâo pơmĭn yua kâo rĭm hrơi kâo ƀu wơr ôh. Yua tơlơi. Yua khăn tơm ƀing brĭm anai ñu lĕ anai. Anŏ. Ơi kŏk anai, anai thâo ƀĕ, dŏ djai mơ̆n pô kơ ta anŭn. Ơi djai, čô hơdip mơ̆. Khăn tơm ƀing brĭm lĕ. Ƀing brĭm, ƀing tơm djai, brĭm hơdip mơ̆. Yŏng djai tơm hơdip mơ̆. Si thâo djai djai, ih ƀuh yơh. Ñu thâo djai djai dah. Anai tui duah kơsem pi păng ană plơi pla ƀôn sang lĕ, mơ̆ ơi Yuan pơčôt, Yuan pơblah. Yuan krao pơdjai ƀing ih mơ̆. Samơ̆ ñu teo pơdjai mơ̆ gơ̆, teo mă mơ̆ gơ̆, teo krư̆ mơ̆ gơ̆, teo hrap kơ mơ̆ gơ̆, teo lăn ñăm nao. Pơ ih dơ̆ng, teo lăn ñăm nao lah. Leh pah anai, pah anai, pah pah mơ̆ hyu hlô đăm bua hlô pơnah hlô dih. Ƀu hmâo đa čim, ƀu hmâo mơnŭ lah, lĕ ƀơ̆ng mơnŭ pơsat. Anai. Či thâo anai. Kar kaĭ mơ̆ gơ̆. Ñu či ngă kơ mơi ƀu thâo đa ñu mă kơ gih tơ yơh. Ih yơh, ih răng yơh. Anai, ih păng bruă anŭn. Tăm ƀuh siam mơ̆. Kơ mơi ƀing mơi hăng ih dŏ mơ̆. Ta ană Dêga sa ai, ih păng ƀing ta. Yuan anai pơdjai met wa khŏm tuan anai, pơdjai hrap khua kơ pơtông pơtao ta dơ̆ng, ngă ta dơ̆ng yơh. Ƀu thâo anai. Anai ngă, mă ƀing khŏm thâo kơ, krư̆ ƀĕ pih. Ƀu ƀing dŏ tơpul, ƀing hlăk ai anai mơi, yơh mơi kơ anai. Hĭ ƀu dŏ čơlah čơlah. Đa ƀing met wa khŏm tuan ta kơ ƀuh lăn dŏ weh ƀĕ lăn čơ̆ đa e, đa dŏ Kampuchia, đa Thái Lan, đa čar Mi. UN anai pô pơgang ƀĕ yua ƀĕ. Ƀu ƀing ƀôn sang kơ thâo ƀuh lăn. Ñăp, ñăp ngă yơh đa. Đa sang krư̆, đa sang war, đa sang, đa pơdjai, đa pơnah, ngă yơh đa ƀun, đa kăt sang đa, đa sĭ răp, đa sĭ Bình Dương, Đồng Nai, Bình Phước, lŏm ta yơh ngă. Ơ lah, ih ƀuh yơh. Anai tơlơi abih bang met wa khŏm tuan tơlơi lĕ anai pơhai pơnăp ôh. Samơ̆ čang kơ ayŏng adơi ƀing gơ̆ dơ̆ng ih, lĕ dơ̆ng kơ ta čô ayŏng adơi mơi čang mơi lĕ lu thêm dơ̆ng. Samơ̆ dŏ hrăm čang kơmang tơlơi anai, dŏ kơmang kơ UN. Hrăm mă bruă yơh anai. Dŏ tơlơi anai, yua kơ mơi. Anai tơlơi thun 2004 lŏn ngĕt lĕ mơak. Arăng kram jing brơi. Hlơi ta pŏng puh tơr pô plam nŏm eh tơr pô jơt. Anŭn ta, hlơi ta đăm kiăng pơ ta, hlơi djru pơ ta. Dah wơ̆t met wa khŏm tuan tai anŭn. Ta khŏm djor, khŏm pên. Pŏng kuă, dah lĕ kĕ hrăm ar ngă anŭn, ta kơjăp. Ta ƀuh lĕ met wa khŏm tuan ta mơ̆ng đưm đă ră anai. Lĕ tơlơi ƀut, lĕ tơlơi plư, Yuan klin, Yuan klin ta mơ̆ lŏn ala. Mơ̆ bruă Yuan klin anai, ñu pơdjai ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Yua tham brơi anai kâo mơ̆ mơ̆n, ñu brơi ñu dŏ ruai mơ̆ng đưm prăng lŏ. Ta mơ̆ sa čô Yuan nao, leh ta prăng nao, Yuan tĭ nao. Ngă ta. Ta lăm yua lĕ mă tĭng, juh tĭng anai. Juh tĭng. Kâo kơsem mơ̆ mơ̆n, yua mơ̆n met wa khŏm tuan tĭng nŏm tông, yua tơlơi ƀing mục sư, ñu tŭ ƀơi anăp ñu tŭ. Lŏn ala ta, arăng kơ jing ta mơ̆ng đưm. Yua anŭn met wa, ih ƀuh leh, tlâo čô ayŏng adơi kơmơi, tơlơi tlaih čun ruă ruê anŭn lĕ, tui kâo hŏk mơak, yua kơ kâo hŏk mơak lĕ. Tui ih mơsĕ mơ̆ wa ñu, tui mơsĕ mơ̆, ta hŏk mơak, ñu ngêñ. Tơpul dram gơnam gơ̆t tui ih ngă anŭn ñu ngêñ, dŏ jăk mơ̆n. Dŏ jăk. Kơ lĕ pĕ lua mơsĕ mơ̆, lua mơñi anŭn ih ak yơh. Lua mơ̆ mơñi ƀu ak. Mơ̆ ak, arăng thâo mơ̆, arăng mơ̆ ngêñ, ñu ñi ngă arăng. Hĭ lĕ ta hăk. Či mơ̆ hăk lĕ. Ih ƀuh yơh. Ta ră la čar rŏng lŏn thâo abih ră anai. Phao ñu, phao ñu truh, truh mơ̆. Anai. Mơ̆ng Việt Nam anai truh ñu. Ih tŭ ngă lĕ wa ñu. Mơ̆ng Việt Nam lĕ, ƀơi Việt Nam mơ̆ ka, ta mơ̆, anai Gia Lai mơ̆, mơ̆ truh ta Dak Lak. Mơ̆ ta? Anai Dak Lak mơ̆, mơ̆ ta Gia Lai. Mơ̆ ta hiăp anai lĕ, Mi thâo, Prăng thâo abih, Yuan thâo abih, ngă ñu lĕ. Ta ră ƀar. Ñu huĭ anai. Ƀu lĕ huĭ kơnơ̆ng ta ñu ƀu yơh. Ră anai Amrik nao, Anh nao, Pháp nao, Đức nao, si ñu jing. Lĕ tuh pơm dih ƀu yơh. Ih lĕ ih mơ̆ tŭm kơtư̆ juă ñu, ih mơ̆ tŭm ngă ñu, ih nao čuk sang ñu anai, ih nao tuh ih asit tơ ƀôn sang ñu anai. Ƀôn em ta anai, si ñu jing. Anŭn yơh ñu huĭ yơh ngă ñu lĕ. Ñu mơ̆ lač ôh jih jang tơlơi anŭn. Tơlơi dŏ kơđi čar. Mơ̆ng anŭn anai tuh, mơ̆ng anŭn anŭn djai, mơ̆ng anai phŭn ñu, ñu mơ̆ lač ôh ngă ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Jih tơlơi anŭn tơdah ngă lĕ, ăt ih wĭt Bắc Kỳ mơ̆ Phạm Xuân hŏ. Về Bắc Kỳ đấy ồn quá. Không ở được. Đất Tây Nguyên ồn quá. Đất Tây Nguyên thì bọn tao thì cứ ngày nào cứ gọi là lên sóng, làm YouTube để mà cho Phạm Xuân ở không được, ăn không được, ăn không ngon, ngủ không yên để về Bắc thôi. Cho Phạm Xuân về Bắc Kỳ thôi. Tại vì Phạm Xuân ở Đắk Lắk thì cảm thấy không yên ổn, tại vì ồn quá, mấy người ở Thái Lan cứ ngày nào cứ lên tiếng, cứ ngày nào cũng la làng, tại vì là Phạm Xuân từ Hà Nội, đó, từ Bắc Kỳ xuống Đắk Lắk gọi là con cháu của Tây Nguyên. Đó, chúng tôi là người gốc bản địa, không phải là con cháu của Tây Nguyên. Chúng tôi là, họ gọi chúng tôi là mấy người phản động, mấy người là kẻ xấu, mấy người là theo đạo, theo Pháp, theo Mỹ. Đó, cho nên Phạm Xuân cảm thấy ở không được tại Đắk Lắk, tại cao nguyên, về Bắc Kỳ mà ở thôi nha. Giống như người ta một đứa ăn cắp này, một người thì làm có mồ hôi thì ăn ngon, một người ăn cắp thì phải sợ chứ, vừa ăn vừa sợ chứ. Vừa ăn vừa la làng, vừa ăn vừa sợ, đúng rồi. Đi chiếm đoạt tài sản người dân, người bản địa, rồi đi ăn cắp đất đai. Đấy, phải sợ chứ, ngủ ban đêm cũng không yên. Cướp đất đai người ta. Đấy. Rồi giết người ta nữa, sao được? Làm sao mà yên được? Sao yên được? Các ban đêm phải suy nghĩ ngủ cũng được, có người cảnh giác. Các anh phải suy nghĩ. Lúc ngủ quen người ta đi bắt ban đêm nữa. Từ cái chỗ gần nhà tôi á, là nó bình luận thế này. Nó bảo là cái thời năm 2010, 2015, bọn tôi đi làm ăn rất là yên ổn. Đấy, đi làm thuê, làm mướn rất là nhiều việc. Đó, mấy người Bắc Kỳ nói đó. Nhưng đến bây giờ là ngày 11 tháng 6 2023, bọn tôi đi làm cũng không có việc, rồi về tổ ấm gia đình, đang ngủ ngon lành ban đêm, không biết nó vác súng hay là vác dao, vác rựa, nó đâm chém, ai biết được. Chúng tôi rất là sợ hãi, nó nói vậy. Đó, tại sao không sợ? Chuyện đó là tất nhiên, tại vì ở nhà người ta mà. Nếu mà mấy ông đàng hoàng, nhà của ông thì nhà của ông, nhà của tôi thì nhà của tôi, đất của ông thì đất của ông, mà đất của chúng tôi thì của chúng tôi. Làm gì có cái vụ xảy ra đó. Tại vì như cái câu thơ nói, sông núi nước Nam, vua Nam ở Nam Cao nói đó, chính Đắk Lắk cao nguyên là người Ê Đê của chúng tôi, bản địa chúng tôi. Chúng tôi có thể ở, còn ngoài Nam, ngoài Bắc là anh em người Kinh ở. Đó, nếu qua địa phận chúng tôi, chúng tôi cũng cho, nhưng mấy người phải tôn trọng chúng tôi. Mấy người Phải gọi là công bằng, dân chủ, văn minh như Bác Hồ đã nói. Đấy, sinh ra đều bình đẳng. Chứ người Kinh thì có quyền. Người Kinh muốn làm mưa làm gió tại Đắk Lắk cứ việc làm. Muốn ủi cái nhà người ta thì ủi, như là ƀuôn Êa Mta, như là cái chị bên ƀuôn Lê Bê. Vác cái xe ủi, ủi hết cái nhà chị khóc lóc, chị la làng, chị than phiền, chị kêu cứu, chị nhắc đến tên ông Sơr Kơk. Đó, thấy chưa? Đó là hồi tháng 4. Còn đến tháng 6 thì thế nào? Cái lời chị than phiền đó là nó nổ tại hai xã. Thấy chưa? Đó, từ cái chỗ đó, dân tộc chúng tôi bản địa không có đất ở, không có nhà ở, không có đất canh tác. Toàn là mấy người từ Bắc Kỳ như ông Phạm Xuân, như cái ông dì bạn Phạm Xuân đó, chiếm hết đất đai của chúng tôi. Nếu trường hợp đó, chúng tôi ra miền Bắc, ra miền Trung, ra miền Nam, Bắc miền Nam đi, chúng tôi lấy hết cái nhà của mấy ông, thu hết cái vườn của mấy ông, cầm súng AK, rồi bắn bỏ hết mấy ông. Mấy ông theo đạo Tin Lành, chúng tôi bắt rồi cài cái tội này tội kia, nói là các ông đạo theo Pháp, đạo theo Mỹ, rồi bắt bỏ tù các ông 18 năm như ông Nguyễn Lul, rồi về tù, tha tù, rồi chết. Mấy ông có chịu không? Chắc chắn là không chịu. Đó, từ cái chỗ đó, bắt đầu ngày 11 tháng 6 nó nổ. Mấy người, đó là báo động cho mấy người biết. Nếu cái tình trạng này, mấy người, đấy, chính phủ Việt Nam, cộng sản độc tài, độc đảng, độc quyền, quyền Việt Nam, cứ kéo dài mãi, cứ chiếm mãi, cứ gọi là giết chúng tôi một cách êm thấm. Đó, ngộ độc, đầu độc, rồi đi ra đường, lấy xe húc chúng tôi chết. Là cái vụ 11 tháng 6 đó, chắc chắn là nó sẽ leo thang, nó sẽ diễn biến tiếp, mấy người sẽ xem đi. Đó. Snăn, jih jang tơlơi anŭn, tơlơi diñu kơtư̆ juă, tơlơi diñu mơnah djai, tơlơi diñu plah mă lăn ala yơh. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh, ñu huĭ kơ drơi. Pĭt mlam kăn jăk lơi, bruă mă kăn hmâo lơi, ya ngă ñu huĭ drơi nao mơnah ñu, mơnah pơkŏ ñu. Phạm Xuân ñu huĭ leh hrơi anai. Ngañ ñu laĭ si ngañ dŏ lăn drơi. Ngañ yơh, mơ̆ng ñu wĭt tơ Hà Nội tơ gơ̆ mơ̆ng ngañ yơh. Gơ̆ anŭn gơ̆ anai či pơlah Yuan kơtư̆ juă anai. Tơ ƀuh anŭn, yang pơ Yuan anai mơ̆, tơm Yuan anai dân tộc lu anai yang mĭn. Yuan anai anŭn. Tơ anai ñu thâo hiăp Jrai, ƀuh mơ̆ Yuan ñu ngă YouTube pơ Jrai. Ñu laĭ ngu anŭn. Ñu ngu. Ñu ngu lĕ, ñu thâo hiăp mơ̆ Jrai hă? Jrai là hiăp Yuan. Chính Yuan ngu lắm, người Kinh ngu lắm, nó đâu có biết tiếng mẹ đẻ của mình đâu. Mình đã nói được tiếng Kinh, thậm chí mình cũng học bậc đại học bên Đại học Y khoa trường Tây Nguyên luôn. Đó, mình học bác sĩ luôn. Học y khoa Tây Nguyên. Nó đâu có học đâu. Học y khoa Tây Nguyên. Chứng tỏ là, Tây Nguyên chứ. Chứng tỏ là người Kinh ngu, nó nói mình ngu. Nó đâu có biết tiếng mình đâu. Mình nói tiếng mình, nó nói là mình nói tiếng gì. Nó chửi mình nói tiếng chó. Nó chỉ biết ăn cắp thôi. Biết ăn cắp thôi. Bây giờ nó hút sao ban đêm này, sao ban đêm thì có người cảnh giác. Chó, mèo, bò, trâu của chúng tôi năm 90 nó ăn cắp hết. Rồi sau đó nó ăn cắp đất luôn. Đất năm 95 hết luôn. Rồi sau này đến năm 2001 bắt đầu nó lấy xe ủi, nó ủi cái nhà chị ở bên Buôn Lê. Bên Buôn Lê B, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột. Rồi nó ủi cái nhà chị gì ở bên Krông Bông. Đó. Rồi nó ủi cái nhà chị mà bên Chư Né nữa. Đó, nó cướp trắng trợn luôn. Nó là cái thằng lưu manh, cái thằng ăn cắp. Nó nói mình ăn cắp, nó là cái thằng ngu, nó không biết nói tiếng mẹ đẻ mình. Mình mới là thông minh. Mấy cái thằng Phạm Xuân, cái thằng lưu vong á. Mấy ông đấy, thằng lưu vong. Đúng rồi, mấy ông đó lưu vong đấy, từ miền Bắc ra Đắk Lắk là lưu vong đấy. Lưu vong, Phạm Xuân đấy, láo lắm. Ông đó, ông ta đầu trọc trọc già già mà càng già càng hư, càng láo. Ông đó là Phạm Xuân đó, càng già càng láo. Có việc đâu, có việc đâu. Mơ̆ bruă, mơ̆ bruă, snăn jih jang tơlơi anŭn. Ih laĭ kơ diñu. Brơi ñu wĭt Hà Nội yơh ngañ, tơdah ih mơ̆ wĭt ôh lĕ. Hmei srăng nao sẵn sàng, hmei nao anăp anai. Hmei nao. Anŭn hơjăn hmei, huyện gơ̆, hơjăn gơ̆ anŭn. Kơnar anŭn. Lu hmei pơ Thái anai ƀă čai ñu. Ti lăn ñu nao. Ñu mơ̆ lĕ nao ôh, hmei ka nao ôh. Hmei kơ anŭn, pap ñai kơ. Sĕ snăn kơ mĭt pula. Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anai, hmei pơtlao ru lu hăng tơlơi tlao mưč kơ ƀing Yuan anai yơh. Hmei mưč Yuan kơ anai či pula. Ñu laĭ hmei ƀu rŭng ñu, ñu laĭ ôn ao, hmei lŏng ngă ôn ao yơh. Mưč kơ ñu, djŏ hmei ngă kơ djuai ania, hmei blŭ pap ñai hŏ. Hmei blŭ kơ Phạm Xuân ñu mưč đeh hmei. Mưč đeh djuai ania, drơi lăn, drơi ñu mă, drơi ñu ƀing djai, anŭn hmei mưč ñu, hmei tlao ñu. Ñu laĭ hmei mluk, hmei blŭ tơlơi đê lĕ, ñu laĭ nói tiếng chó, ñu laĭ. Ñu mluk. Čang mơi blŭ tơlơi Yuan si mơi ăt blŭ, ya mơi čang blŭ hơ ñu. Ih mơ̆n, ñu mluk, ñu mơ̆ thâo lui. Tơm anŭn kơ mơi pul. Bơni abih bang ih tơ ƀôn sang khăp lăng.